Reginald Arthur Lorrain he Mongyuh râh England khihpi London liata a pahrâpa nôvah James Lorrain nata Louisa Hawkins zy sawchapaw seihnai chaipa châ ta, Târi hrawh khihpa, 1828 liata a pihpa a châ. Unawh pathôh nata sietanô pakha a hnei, ama zydua ta unawhpa pangawh ama châ. R. A. Lorrain he school hati a châ no tawh chôta, a palôhru liamari chaipa liata a lai chai tyhpa châ. Amazon chyhsa nata Africa râh zohpa liata a pahrâpazy he ama châ tyh. Witheriff Grammar School tawhta Junior Cambridge a patlô. A vaw pitlô tawhta, pheisaih nata cowboy raizy he a pahâkhei chaipa châ ta, Canada nata USA râh riethei chhi kawna su liata kô 4 chhôh tlai vaw y ta, he daihti liata a palôhrupa liata a lai chaipa cha, chhâzaw rietheina rarô y ngaitapa su liata, chyhsa thysa hluhpi pasa ama tao awpa he a hy a uasa hlei tahpa bie he a châ tyh. 1920 liata a raihria tyhpa pheisaih nata cowboy raizy bâsaipa ta London lâ vaw kuali law heih ta, a ry pao sala lâpi phapa a pahy khiahtala, râh zohpa lâ sie awpa ta a palôhrupa liata pachâna chô ta, Mission Society py thokhazy hnohta a hawna tao ta, châhrasala a hlaotlô vei. A hlaotlô leipa hnabeidypa ta, London office liata rai hria ta, missionary châ a chhuahnazy bâsai khaipa ta, lapinôzy hnei ta, London liata sôdona taopa ta khisana paryhpa liasa a chhuah ha bâ. He bietluna a tao tawhta daihti reih lei ta, 1925 hmypi târi hrawh 11-pa liata, Khazohpa awna ao, râh zohpa lâ sie awpa ta awna sia ngaitapa dao ta, Khazohpa ao a theipa cha he he a châ. India râh chhâna liata pahrâpazy thâtih ro la, thâtih bu liata papua teh tahpa ao a châ. A pachâna pahnotu ta raw leipa ta, a palôh a hria kawpa vâta nata, ao a theipa cha a pahno pasia kawpa vâta, chhôhpa dâhpa lâ thlai a ngia ta, Khazohpa hnohta, ao a theipa cha ano Khazohpa ao tlai a châ khiahtala, Bible bie tawhta pasia awpa ta thlahchhâna ta a haw. Thla a chhâ khai tawhta Bible thlai pakai ta, Luka bo 10, châ 16-na tawhta 20-na châ he a pakai. He châzy hry liata a palôh la chaipa nata hria chaipa cha, châ 16-na, 18-na nata 19-na châzy he a châ. Missionary châ awpa ta awna liata a sia ta rawpa ta, India râh kheihawhpa su liata tlai ma a hria aw tahpa a pahno pasia leipa vâta, a u ta, Lunglei liata Baptist missionary ta a hria haipa, J. H. Lorrain hnohta châ paphao ta, a u ta ta pho chichhihpa nata lu la hmâpa, tlârâh liata pahrâpa, ama yna su tawhta chho lâ liata pahrâpa, Lakhers pho ama ypa thâtih nata, âmo châta Lusei Krizyhpazy ta, Khazohpa lâta missionary tuapa awpa ta thla kha ama chhâkhei tyhpa thâtih zy chho ta, he châ paphaopa a hmô tawhta cha, Lakher pho hnohta missionary ta sie awpa ta bietluna a tao haw. Abeipa Khazohpa tawhta pasia via byuh khao leipa ta, awna ao nata hriana awpa su taihta a sia ngaitapa ta pahnona a hnei hapa vâta, a palôhrupa ta thlahchhâna chô ta, Mara chizy hnohta thâtihpha bie tlôkhei chei ngei awpa cha, kha châ a chhuahna siapa hnei ha ta, Mission Society hrohriapazy a ngâchhâ khao hlei leipa ta, ano ku phei tlai ta hria awpa ta a vaw patopa tia ta, thlahchhâna chô ta a chhôhkha nata viasari châ thokhazy pahruapa ta, târi hrawh 11 hmypi, 1925-pa liata Mission Society thiehpa, Lakher Pioneer Mission cha London khihpi liata a vaw padua haw. Mara râh lâ a kaw sie hlâta, thohna thaina a chu awpa a peimawhpa ta pahnopa vâta, Livingstone Medical College, London liata, thohna thaina kô 1 chhôh a chu heih tua ta, diploma course a pha ngâsâpa ta a patlô. 1926 Phiapi, târi hrawh 12 liata, Maud Louise Ellender cha lapinô ta hnei ta, târi hrawh 18 Naw, 1927 ta, England puasaipa ta India râh chhâna, Mara râh cha ama nôvah ta ama kaw pangai. Tilaipi chô liata noh hluhpi, balyh hmâpa ta ama vaw sie khai tawhta, phei ta kaw sie lymâ heih ta, târi 26, Thlarâ 1970, zâlâ 4 para chhôh liata Saikao khih ama kaw ngia haw. Saikao beipa Thylaihlyu chho nata khihsawzy parysana hawhta, Lakher Pioneer Mission Station cha Saikao khih liata ama vaw padua. Reverend R. A. Lorrain heta Mara râh a kaw tlô tawhta rai hluhpi hria ta, a raihria tlâhpi viapazy cha, 1980 liata Mara alphabet maniah taopa ta, siku chhao ama pahypâ haw. 1980 phiata, pachy noh zâ ta Saikao beipa o laika tawhta, Mara reih ta Khazohpa bie tlâ awna a hnei. He nota Biehrai bo nata châ a tlyhpa cha, Isai bo 60 châ 1-na, Thyu la, khai teh, na khaihna cha a vaw tlô haw, tahpa bie he a châ. 1914 liata, Mission Bungalow pha kawpa vaw padua ta, atanoh taihta a dua thlâh hapa he a châ. Biehrai palih ta, Biehrai Thiehpa New Testament he, 1928 liata a papua thei haw. Biehrai parohpa a palih hleikhô ta, mongô hlazy Mara reih lâta palih ta, hlabuzy chhao a vaw papua. Mara râh chhôh liata thâtihpha chho lai ta, awnanopa a paduatuhpa a châ. Pahâno maih ta Khazohpa bie achuna Sunday School a vaw pathaotuhpa a châ. A tlâh leipazy cha thohna hmâpa ta thlahchhâna ta a vaw mohôh lymâ tyh. School liata pachu awpa chutuana bu, arithmetic bu, geography bu nata a hrohriapazy chhao a vaw papua hra. Mara dictionary nata Mara grammar a tao hleikhô ta, Khumi dictionary, Khumi hlabuzy chhao a vaw tao khai ha hra. 1921 liata, a nô a satuhpa a thei thlâhna châta, Louisa Lorrain Memorial Press a padua. 1926 tawhta, Krizyhpa Pachiami tôna a papua pathao. Sahrozy a pasa hleikhô ta, sadô nata lôzy chhao ama vaw tao tyh. Ama chakaona râh ri awpazy vaw tao khai ha ta, râh rina liata ngiana alôzy a vaw bô lai khai ha hra. Reverend R. A. Lorrain he Lakher Pioneer Mission Society paduapa ta, Mara râh chhôh liata a chakaona raihriana kyh liata, Khazohpa khinarâh pakawna nata British Empire châta hriatuh phapa nata ngâchhihpa a châpa vâta, 1937, patô tari 12-pa liata, The Coronation of King George VI daihti nona khata, British sawhkhâ ta civil chyhsazy palôh palihna a sâ kawpa a vaw hlâ tyhpa Coronation Medal cha Reverend R. A. Lorrain hnohta Sir Robert Reid, Assam Governor ta a vaw hlâ. Mara râh liata kô 36 chhôh Khazohpa chakaona rai a hria tawhta, kô 64 chyhsa châpa ta, tari 1 hmypi, 1944, zâlâ 4 nata minute 45 liata, a hrona zydua a pie khaipa ta a vaw chakao lymâpa Abeipa hnohta a pahâ haw. Kyhpachâ ngâsâpa ta a vaw chakaona su Mara râh leilô, Lorrainville Saikao liata Abeipa a vy heihna hapa ta a leisapa cha pabupa a châ. Abeipa ta râh thiehpa miah a piepa cha a ngia kaw dia, tahpa ta lâhlapi tawhta a sai ngâpa, Saikao khih liata a leisapa cha chhâzaw khih daihti ta, rônah ngâsâpa ta pathyu heih awpa ta Lorrainville liata paziapa a châ chy. Pinô Maud Louise Ulander. Mara sawzy ta Vaili Manô tahpa ta eima aw tyhpa Maud Louise Ulander he Swedish zua châ ta, tari 6 Thlazo, 1875-pa ta London liata pihpa a châ. Narô pano hnei ta, ano he a u thei chaipa a châ. Reverend R. A. Lorrain nata tari 12 Phiapi, 1906 liata a hnei ta, ano he chanô chhithaipa nata riahpha kawpa a châ. A vahpa Reverend R. A. Lorrain nata Saikao ama kaw ngia daihti liana khata, o chhôh rai zydua, thophaoh, chysia pasu, ti chho bei chho cha ano ta dao thei ngaisâpa ta a hria lymâ. Kha daihti no kha Mara râh cha a sosâ lei kawpa vâta, hâtizy chho chhi cha a chanô chapaw ta chysia a kyh awpa chhao hnei vei ei. Chasipaw vaw chhi ta, hâti sawnawpazy chysia a kyh awpa hnei leipa ta a chasipa vâta ama chalyu ngâpazy a hmô nata cha, a ngiachhie thei ngâsâ tyh ta, ano chysiazy chei ngei chhao phie ta, Hatipazy chysia awpa ta a zoza khih deizy ta bie ta a rai tyh ei. Nô tlôh paw tlôhpazy chhao ama chysia a hripazy a bai thlahpa lymâ tyh. Missionary hropa lapinôzy hawhta Khazohpa bie reih hra vei sala, a nô châ nata hrozie ta chyhsa pachu ta chhihtha tyhpa a châ. Chanô chhô kawpa nata riahpha kawpa, a thei rakha ta a chakaona liata rietheina nata rairunazy ta a patyhpa ma pha leipa chanô a châ. Adyuhna vâta British pheisaih nata molaipa a vaw tlôpazy cha, a pha kawpa nata dôdao kawpa ta a vaw mohôh tyh ei. Pheisaihzy nie do awpa nata hmobaozy phaohna awpa ta, a Marazy vaw pahmôsa tyh ei ta, thata ama vaw bao khâ tyh. British sawhkhâ chhao ta ama hnohta a ly ngaita kaw ta, adyuhna daihti liata British sawhkhâ châta raihria phapa, chyhsa riahphapa nata ngâchhihpazy hnohta palyupalihna ama vaw hlâ tyhpa medal, Kaiser-i-Hind Silver Medal cha, Vaili Manô hnohta 1946 liana khata hlâpa a vaw châ hra. Ano he Mara râh châta a hrona a hmâ khaipa châ ta, 53 tlai Khazohpa khinarâh châta a chakao tawhta, târi no 23 patô, 1926 liata, 85 châpa ta rônahna râh lâ a sie haw. Alei sapa deikua cha a kyhpachâpa Mara râh chhao lei, Lorrainville Saikao liata, a vahpa ama paziana thlâ liata tlai ta Abeipa a vy heihna hâpa ta ama pabu haw. Reverend Albert Bruce Lorrain Foxall. Reverend Albert Bruce Lorrain Foxall he Mara nata pi ta cha Vaili paw tahpa ta eima aw tyh. 1903 khihpa târi no 20 liata Bridgnorth, England liata pihpa a châ. Pilâpa he pachaki châ ei ta, ano he a seihnai chaipa a châ. Thaina lâ liata Senior Oxford achupa tlôh ta, thohna lâta private ta achu ta rawpa ta, doctor hawhtlupa ta a thaipa a châ. Cha hleikhô ta, missionary ta a vaw sie papua hlâta, missionary training, All Nations Bible College tawhta a vaw patlô chiehpa a châ. Music pahâ kaw ta, tonic solfa chho chhih cha a thai ngâsâpa a châ. Chyhsa nôphapa nata a reisipa, palôhru thatlô kawpa nata veisei kawpa, khatino rai ta, chi leipa nata bao a ngiapazy bao lymâ tyhpa a châ. 1928 liata, England puasaipa ta, Miss Irene E. Hedley nata Miss Gladys E. Gorst zy chhao ta Maraland liata chakao awpa ta ama khy. Târi no 20 Thlarâ, 1934 khata, Louise Margaret Tlosai Lorrain Vaili nô nata dâh pathaihpa ta a hnei ta, Reverend R. A. Lorrain Vaili ma paw a thi tawhta, a chakaona chhâ chabâpa zydua pazaotuhpa a vaw châ. Mara awnanopa, Mara history nata missionary zy chakaona thâtih hluhpi, Reverend A. B. Lorrain Foxall ta a ropa cha, khizaw hmô thei awpa ta, The British Library, London liata pasopa châ ta, chazy cha atanoh taihta hmô theipa ta a y. Vaili ma paw ta Mara Bible a palie chhâ chabâpa cha buakhei pazao ta, 1951 liata palie khaipa ta, 1956 liata Mara Holy Bible cha a bu ta papuapa a vaw châ haw. Reverend R. A. Lorrain tao chiehpa Lakher to English Dictionary nata Grammar buakhei pazao ta, he chhao he 1951 liata a vaw papua. School chhao ano mohôhna ry liata yzie hnei viapa ta siekheipa vaw châ lymâ ta, Mara râh khih thokha zy liata school he paduapa a vaw châ lymâ haw. Ano he Mara râh liata awnanopa a ipa vaw paduatuhpa châ ta, awnanopa chakaona hleikhô ta, sapa patlâhna rai phahnai ngia kawpa ta a vaw siekhei lymâtuhpa a châ. Châbu pha kawpa, Sequel to Five Years in an Unknown Jungle tahpa a ro ta, ano deikua he châbu he papua hmâ leipa ta, atanoh taihta papua hmâ leipa ta a y. Mara râh liata 49 chhôh tlai phahnai ngia kawpa ta a chakao tawhta, târi no 2 khihpa, 1977 liata, 74 châpa ta, a chakaotuhpa Abeipa hnohta a pahâ haw. Lorrainville Mission Compound, Saikao liata, Vaili ma paw nata manô thlâ kia liata, Thoheina noh hâ awpa ta alei sapa cha paziapa a châ. Pinô Louise Margaret Tlosai Lorrain. Louise Margaret Tlosai Lorrain he R. A. Lorrain sawchanô hneichhôhpa châ ta, 1929 thla râh tari 28 ta Saikao khih liata a pihpa a châ. Thaina lâ deikua cha a nôpaw ta ama o chhôh liata ama pachupa a châ vâta, pu rei awpa hnei vei. Ano he Mara râh liata pihpa a châna hawhta, Mara reih a thai ngâsâpa, viasa ri cha a paku pasia thai kawpa nata veisei kawpa a châ. A vaw laihsa tawhta chanô siku liata chanôzy pachutuhpa châ ta, chuty zâ maih ta hatizy hla a pachu tyh. Chanô hmahta châ hra sala, chapaw palôh phaohpa, chyhsa machâ mahrâ kawpa a châ. 1934, thla râh tari 20 liata, Reverend A. B. Foxall Lorrain nata a hnei ta, sawchanô pakha Violet Louise Annie Lorrain Foxall ngâlâh ama hnei. Mara reih a thai kawpa a châpa vâta, a paw chhao ta mongô biehrai a palih nota a sao hia chaipa a châ. Sunday siku liata hatipu pachutuh chaipa a châ hleikhô ta, KNP nata KTP paduana kyh liata vaw pathao patôhtuhpa nata a tôhpipa pakha a châ. Mara râh liata awnanopa siahliapa Mara Independent Evangelical Church a vaw dua tawhta, ano he beipari sôh a vaotuhpa nata rotuhpa ta ama vaw hmâ tyh. Vâdua chhi kawpa ta, pasana khia khi kawpa ta patu ha ta, tari 28 pachâ, 1968 liata, helicopter ta tipa vy tawhta Christian College Hospital, Ludhiana, Punjab ngaikheipa châ ta, vârâ mohôhpa a châ tawhta, tari 21 chhiepa, 1968 liata, kô 59 châpa ta Abeipa hnohta a pahâ haw. Ludhiana liana chata a kyhpachâpa Mara râh leilô, KG 5000 ama phaohpa chô lia chei ngei chata pabupa a vaw châ. Kô 2004 tlai, Molapara thlâ su dâh rôlôpa liata a zia tawhta, tari 6 Phiapi, 1922 liata, CCM KNP Headquarters pachhuahpanohpa ta, Reverend L. Mark nata Machâ S. Paileizy ta, Ludhiana liata a thlâ cha za pahypa ta, a rureipa nata viapakao vaw phathlâ chyhpa cha kaw phaoh ei ta, viapakao he atanoh taihta hmô thei awpa ta, Reverend Reginald Arthur Lorrain Bungalow liata a pha kawpa ta pasopa châ ta, a rureipa deikua a kyhpachâ ngaitapa Mara râh leilô lia chei ngei ta, tari 25 Phiapi, 1922 liana khata a chakao tyhpa Abeipa a vy heihna noh rônahpa cha hâ awpa ta, Lorrainville Mission Compound liata a nô nata paw thlâ kiah liana chata pabupa a vaw châ haw. Pinô Violet Louise Annie Lorrain Foxall, Vaili. Ano he Reverend nata Pinô Albert Bruce Lorrain Foxall sawchanô matlupa châ ta, tari 26 pachâ, 1938 ta Saikao khih liata pihpa a châ. Pinô Vaili he a hawti no tawhta chyhsa a reisipa, reikasôh kawpa, nônai kawpa nata kyhpachâna a hnei kawpa, mo hropazy châta byhnâ châ khâ cha a chhuahpa a châ. A hawti no tawhta a theina hawhta a nô nata paw missionary chakaona rai liata vaw bao khâ lymâ tyh ta, a lâ leipa liata chakaotuh rônah ngaitapa a vaw châ lymâ. 1959 tawhta Pinô Vaili he Lakher Pioneer Mission missionaryzy mo rona liata pahlaopa a vaw châ. 1969 khata Reverend L. Mark nata awnanopa dâh pathaihpa ta a hnei ei ta, sawchapaw pathôh nata sawchanô pakha ama hnei. Atanoh taihta Mara sawzy thla maniah palôh ta, byhnâ hluhpi maniah awpa awpa ta Abeipa ta a hrona a pahlaopa missionary pathla y chhôhpa a vaw châ haw. Atahmâ cha kô 76 ta u theipa vaw châ ha bâ ta, chyhsa padaihti reipati zie ta cha a daihti hnôh chaipa a hmâ haipa deita a vaw châ ha bâ. Mongâ chi pathladopa Mara râh liata a y chhôhpa a châpa vâta, Pinô Vaili he chyhsa thokhazy ta matlu kawpa nata hâra kawpa hawhta ama vaw reih tyhpa cha khoh beih leipa ta, Mara râh he ei lia ri tlôna râh châ ta, A chhôh liata pahrâpa nô nata paw zydua cha eina nata eipa châ ei ta, ei raohapa zydua cha unawh pilâpa, sietanô rilâpa sai ta hmô ei na ta, hawti viapazy cha ei tusa hawh sai ta ei pachâ hra ei. He na zydua heta kyh na pachâ ei ta, keima chhao ta kyh ei pachâ hra ei. Chavâta he râh liana heta hara chachei ta leipa nata ei y ru beih hra vei, tahpa ta a vaw chhy tyh ei. Puhpa Peter Richard. Peter Richard he Mara sawzy pi ta Pi Tyh tahpa ta eima aw tyhpa châ ta, 1930 sawchapawpa Saizaw khih liata a pihpa a châ. 1929 Nawh târi no 20 ta vaw pih ta, târi no 7 pachâ, 1929 liata Krizyhpazy moh rona bu liata ro pangiapa a châ. Târi no 6 Hmypi 1944 liata Reverend R. A. Lorrain ta bâti a vaw pachâsapa a châ. A hawsai nota a nô ta thisai ha ta, R. A. Lorrain na nôvahzy ta sawchapawpa châta ama vaw mohôhpa châ ta, Reverend R. A. Lorrain ta moh a bipa a châ. Ama saw chhôhchhipa hawh tlai ta Peter Richard he vaw mohôh ei ta, kyh ama pachâ ngaita. Ama o chhôh tawh tlai ta ano khopa lapinô Elsa pai pakiapa ei ta, sawchapaw pathôh nata sawchanô pathôh ama hnei. Puhpa Pi Tyh he missionaryzy ta mission chakaona kaw to ti liata ama vaw hmâ phahnai ngaitapa pakha châ ta, Biehrai nata hlabu ama palihnozy ta ama vaw hmâ kaw tyhpa châ ta, pachutu hmiatuapa py a châ. Ku zôzâ a thai kawpa, chyhsa chahra kawpa, tiama kawpa nata chapaw saw kawpa, hmialâ hmo a sai kaw kawpa chyhsa châ ta, Mara râh châta vision rônah ngaitapa a vaw tao papuatuhpa a châ. Peter Richard heta Maraland Navigation Company, Poilakher Region Navigation Company tahpa vaw padua ta, beinô chavah liata balyh hmâpa ta siepahlina nata sôhpalina siekhei awpa ta hmâ thata a vaw la. Aizawl Zarkawt liata office pahy ta, beinô hleidy awpa designzy taopa ta, plan and estimate chhao Assam sawhkhâ liata vaw pangia ta, Assam sawhkhâ heta liasa a vaw pyh khai hapa a châ. London South School liata châ a vaw chu hmâ ha ta, he vâna heta Mongo reih chhao a vaw thai ngaita kaw. Mongo reih hla vâro Mara reih ta vaw pali ta, cha hry liata a lâlua chaipa cha, 1955 liata Hallelujah Chorus a vaw palipa he a châ. Reina liata cha, Peter Richard he Mara râh châta vision rônah ngaitapa a vaw hnei tyhpa vâta, tlaikao thokhazy ta vaw ei sie kaw tyh ei ta, ama vaw ei khy ngaita kaw. 1967 Thlarâ, târi no 24 khata, Aizawl liata pasana khiahkhei kawpa vâta a hrona a vaw chhâ haw. John David. John David he R. A. Lorrain na nôvah ta saw châta ama vaw mohôhpa châ hra ta, târi no 22 Pani, 1922 liata a pihpa a châ. Ano deikua, ano he vâduah chhih kawpa ta, târi no 25 Patô, 1933 liata a pahâ haw. Lakher Pioneer Mission missionary alih hapazy. Lakher Pioneer Mission paduatuhpa Reverend R. A. Lorrain nata a pathlazy hleikhô ta, Mara râh liata missionary chakaona rai hria awpa ta a khypa, ama pahrâna râh lâta a palih pakhua hapazy y hra ei ta, cha na zy cha. Miss Gladys Ramsay, kô 6 chhôh tlai Mara râh liata chakaona rai a vaw hriapa a châ. Laihsa sia kawpa châ ta, siku nata Sunday siku pachuna kyh liata tôpi a phia kawpa, Mara chanôzy pachuna nata chhihthana kyh liata phahnai a ngia kaw tyhpa a châ. Tota nata pianozy a tao thai kawpa châ ta, hla sa thai kawpa chhao a châ. Mara satliazy ta hla ama phihna pangapa laihsa a châ. Mr. Joel Mark, ano he Denmark satlia châ ta, 1925 liata Mara râh lâ Lakher Pioneer Mission missionary awpa ta a khypa a châ. Mara chyhsa kyhpachâna a hnei kawpa châ ta, chyhsa palôh patlâh kawpa nata palôh pathai kawpa a châ. Ano deikua, daihti rei y hmâ leipa ta a lie pakhua leilaw haw. Miss Irene E. Hadley, kô 6 chhôh phahnai ngia kawpa ta Mara râh liata chakaona rai a hria. Tlôsai nata a kawpa ta, mission siku nata Sunday school zy ama pachu tyh hleikhô ta, pôhbi zy ama vaw pachu tyh. Ano he Mara reih a thai kawpa châ ta, Mara chanô zy cha ama thai awpa a khokhei ngaitatuhpa a châ. Miss Gladys E. Gorst, kô 190 rai a vaw hria, Khochhu rai a thai kawpa châ ta, printing press liata a y chhôh ta ama hmâ phahnai kawpa a châ. Mr. Jelly nata a sawna, Mary, Susan nata Johnny, kô 109 ei ta, pawhmeipa a châpa vâta rairuna hluhpi hnei ta, daihti rei y hmâ leipa ta ama ly lila haw. Miss Marjorie Colburn, ano he R. A. Lorrain-na nôva London lâ ama chhuti nota, âmo baotuh awpa nata Mara râh liata chakao awpa ta a khypa châ ta, anodeikua chhôhkha lâ rairuna vâta, Marana zy hmia hmô hmâ khao leipa ta, Port Said, Calcutta tawhta London lâ a lie pakhua hapa a châ. Bie pachhâna. Mara sawzy zohna tawhta khaihna lâ maniah chhihthatuh awpa ta, Abeipa Khazohpa ta a hmâpa Lakher Pioneer Mission missionary zy he pasâsa ama chhi ngaita, taotuhpa Abeipa hmiakô liata khatluta ma ama la khoh awpa he rônah aw vâ ei. Ama vaw reih tyhpa, Notla Tiah Lei râh ama tahpa Mongu râh rônah ngaitapa liata, phasa kawpa ta ama chareih thei thlâh ha awpa nota, a tuatuhpa bie hawhta ama chhôhkha nata viasa richa zydua siesai khaipa ta, Mara râh râhzohpa pakhaihsa awpa ta lâ hlapi tawhta vaw sie ei ta, Mara râh liata Sâtâ ku pachopa ta, Khazohpa khinarâh ama vaw padua haw. Mara râh nata a chhôh liata pahrâpa chi zy kyhpachâna vâta, ama liari tlona râh lâ chhao a lie khao leipa ta, ama chakaona râh chhao lei liata lu a pabu hapa chhôhkha zy he keimo Mara chi zy châta a ngia ngaita kaw dia. Keimo, alei liata pahrâpa chyhsa zy pi hmahta ama chakaona kyh vâta thata eima ly khiahta cha, avâ liatapa eima paw khi khatluta a ly hra vâ tly. Reverend James Mountain ta cha, Lakher Pioneer Mission chakaona he, Pawla nata Sila zy ta, Philipi râh ama chakaona nata a vaw pakhopa ei. Pawla nata Sila heta, Philipi râh chakao awpa ta Aegean tilaipi sie pahlipa ta, âmo pano deita ta Philipi râh a ngia ei ta, Europe liapahlôh liata Khazohpa thâtihpha a ngiakhei tua chaituhpa chhao ama châ. Cha hawhna hra chata, Reverend R. A. Lorrain chhao he tilaipi kaw ngaitapa a vaw sie pahli khai tawhta, phei ta noh hluhpi sie heihpa ta, Mara râh liata Khazohpa thâtihpha a ngiakhei tua chaituhpa a châ hra. Reverend R. A. Lorrain heta, Pawla nata Sila zy ta ama tao leipa hmo rônah ngaitapa tao ta, cha cha Mara reih, reih ru kawpa cha, ropa ta a vaw so. Mara reih lâta biehrai zy, hla zy a pali hleikhô ta, dictionary zy, grammar zy, chutuana bu zy nata a hropa zy chhao a vaw papua thei khai haw. He hmo zy he Pawla nata Sila zy ta vaw tao vei ei tahpa ta. Zohna tawhta khaihna lâ miah chhihtha ta, thina tawhta chhâzaw hrona thâtihpha miah chhotuhpa zy he, Mara sawzy châta ama sôh ngaita, he tlatlu ta Mara chi zy châta thâtihpha rônahpa nata ly y chhihpa he, khizaw a y chhôh heta y thai khao aw vei, thâtihpha a vaw tlôkheituhpa zy phei cha a ngia ngaita kaw dia.